KAC Education asai kamlapen Karbi Language Development Board atuma hinpen chepatir piponsi pini KAC Conference Hall along Kecheng baha ingdeng Sirkep apharman Karbi Lammet Amunjin MIL akitap mate lothui KAC CM tuliram rong hangare dengpen ingpu ponsi Karbi elamiki kapangcho ponjelong jakong kachelong School, college, university along anta Karbi alam kapang cholapen kepang bobede je phanpura KAC CM tuliram ronghang ajak ding kluipen bor ibombang bomsi kedamtang ningkan suri hinira ingkoya ningkan Board of Secondary Education of Assam mate seba hinpen kedengpon Sirkep angdeng lo charliao somara tumaphan Karbi Lammet Amunjin pu Karbi alam mate MIL subject isi angdeng dengponsi kitab mate lothui sonse ponlo Bangso kitap mate lot hui pini KAC CM tuliram rong hangare deng pensi ingpu ponlo KAC Chairman, Deputy Chairman, EM, MAC atum pendanglok, KAC asai phusai khiatum, Board Chairman atum, anparta, KCS, KLA, KSA lapen pinangan ket hekere, manpeng ke dobang phubang phiatum, kachitodun, bangso lot hui kangpua mailong, KAC CM tuliram rong hang kaningjia tengke. Nili education EM keman cheng hot pensi Karbi elame ki kapang cholapen kapache thangdun thekje aphan ingdeng isipen university angdeng an Karbi alo thui donang jipu kabor ipado ponsi pini Sirkep angdeng anke Karbi MIL alo thui Karbi Lammet Amunjin pu ingpulonglo nasi bangso alo thui ke tokalong kacherap dun do an tok bang atuma phan nili chorolo lapen kebangja ningkan ingdeng keba pharmacy tami Karbi MIL a subject Karbi alam pensi toklong vek pupusi ningthelo Ke hai EM Jogot Singh ke hai EM Omor Singh Disok ke hai EM Lum Singh Teron ke hai EM Kachero Pipi Baido EM Khon Singh Rong ke hai lapen ke na chetong lantu Karbi Dana jatong untuk ini lah somai long Karbi Language Development Board Chairman long singkeron ke hai Bharatiya Janata Party amai pro long singkeron ke hai pendanglo Karbi Autonomous Council MEC Richard Tobia ke hai lapen nang jatong dun manpeng aluhi Karbi Lammet amai pu hijirong pia ke hai pendanglok Karbi Cultural Society amai pu sono singro ke hai lapen nang chetong dulu Karbi Autonomous Council Board Chairman Bharatiya ke hai pendanglok kangjang jarang ke hai juni dimu ke hai penjenglok Board Chairman ke doan lapen ke Karbi lo baca lihat song amai puil gam kacing honai thang sing timu ke hai Simon Rong Phai ke hai pendang lok dak pini laso Karbi Lammet Amunjin kang cap abang puatung iltum alang tuhan manpeng bibek nangji Central Government atumta mithang elameki thek vegnangji pusi cabinet along cheparai pontanglo lapen non parliament along dengponlo pulote Karbi anglong pen angtan kedo ahum tin school along Karbi lo thanbang atum voreng warsai longdun poputa KAC CM tuliram ronghang ningje ponsi jong hele ke thekere tum posetame mithang elameki tingni nangni jongsi tingni buk pulote laki kertanglo pusi KAC CM tuliram ronghang ningje pon Halapu KAC CM tuliram ronghang pherangke tuma thengno kaningjia tengke ingdeng isi pen ingdeng kep lapente college university angdeng anse thame Karbi MIL kacharli longja phan bor iponpo pinia bangke ingdeng Sirkep phan ingpu pilonglo lasonsi dambompo monengke bangja ningkan ke ingdeng kep angdeng apharmanta ingpulong polapen college university angdeng antame Karbi MIL ke padoponja phan KAC pen bor ipon bomlo Lasonsi Karbi Anglong School ke do ansetami along tinta KAC hinpen Karbi Language Teacher ang hoita pipon bomsi papleng pon bomlo
KLT atuma phan non amat ke KAC pensi nong nam pipon bom lo lapen ke bang je ning kana bang ke Assam sarkar atum pen KAC ang bong chingki chingwai chethan pen nong nam ke pabat lapen te ke thir klong avoreng ang hoi ke pa manja phanta KAC pen bor ipon bopusi ningje Karbi Lam kapag tanggi phan bang bube da ji phan me thang lame ki pa bube da ji phan bang bong pe class 9 nang ki pini mail phan sia books pini kupon class Karbi Lammet Amunjin class pini kupon class that pen morning me class 10 an class 10 an phan itu class akitap kan kupon di phan kupon bom mail phan Kasi dambom pen university an kapile ye phat Karbi Lam mas pen lapen ke along tin school Karbi Lam ke doan Karbi language teacher ne tu ipon bom lo lapen ke Karbi language teacher ke Karbi Lam mas consultancy ya bang ke alang tu mas siliri alang tu itu ipon bom ke bang dia ni an bang ke Assam government ne tu ipon bom je Assam government pen lasto asiliri ke pikir bharti tu bori ko jate section post long pen alar tu man regular post ki je phat dim Karbi Lam man Pini bangso lo thui kang pua jai megalong pache tondun si halapu SOPD scheme pen kedeng pon KAC medical unit setame KAC CM tuliram rong hangari deng pensi ingpu pon lo News report long sodaringti Karbi Lam